Angkai chini hugo phale jak yang kha mai ro kha rai pekha tai yang rabat kaija moso khak lainen bagi phajak mobile tam se khang ba sijang ni ya fiaba bele khano kotor kotor baksale iko muni tong lekya ayengo step tong ma tola ba yengo khundru pigeng ayen tola moso tong na chini family members sok ton sok bajak tinong jaga ya mama bo sok bajak si sini bai kha khayo baksa baksa sini wane fiaba sini pa na mano last paithago narang no ang bini sini mungre uri wane bo jaga tamo samuro khai kya bo yang khai baba Bekai tong le. Iko moso man ke Jepang ora. Khug ni moso. Iko o balting o dakha. Tỏi cơ. Apa kayak kondropoi? Tak potongku. Enggak yang kebaksa. Kali-kali ko. Emne muya awan dulu ko. Mau hari nak kayak aram nang. Cak angki apa bay?